Talofa lenei foi aoauli Samoa ae o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. Ua suia ai foi foliga vaaia o le maketi i Fugalei i lenei aso, ina ua tā ane le 7 i le taeao ua tu faleie a le asosi a le aufaifaatoaga ma latou valaaulia mai le vasega o tusitala e faasalalau le faalauiloaina o mailei puaa ma faaaliga o latou oloa i tafaala mo le motu nei o Upolu. Faia lea i le Fugalei Market i le afa o le 9 i le taeao i le afa o le 11 ma toe amata ai i le afa o le 1 i le aoauli i le tā o le 3 i le afiafi. O mailei puaa na o le a tufatufa atu i itumalo filifilia o Upolu nei, tauala atu i fono faavae a itumalo. Peitai, o le faaaliga o oloa i tafaala ua atofa mo faifaatoaga ma tautai faifaiva tauala atu i le Asosi o Faifaatoaga a Samoa. O le aufaifaatoaga ia ma le aufaifaiva o molimauina pea le faaauau ai ona faatau o latou oloa i tafaala. E ese mai le vaega tumau o le maketi i Fugalei, lea ua faia ai le faaaliga faapitoa e amanaia ai foi lo latou tautua mo le silafia lautele o le atunuu i nā foi auaunaga o lo o fai sao i le tamaoaiga. Ua amata ai le faaaliga lenā i faleie i le maketi i Fugalei mai le afa o le 9 i le taeao i le 3 i le afiafi. O lo o fai pea le taaloga o matematega i le taimi nei, a Samoa i Samoa ma Samoa i atunuu e mamao. Po o afea e toe faaauau ai le fono lea na faaselemutu a le Palemene talu mai le vaiaso muamua o Mati 2025. Ia, ua i ai foi le manatu o le Nofoa o le a faamaea le tatou fono. Ua manatu foi i le talosaga ua tuuina mai, ia o le avanoa foi lenei i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, ia aemaise foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lea foi Itu o le Maota. Ia, tatou o e tatou faamoemoe ma tatalo i le Atua. E le o i ai se mea o tupu, o lo o to'a pea le Fofoga Fetalai ma le faatinoina o lana matafaioi. O le mea lea, ia, ua i ai le manatu faapena, ia, o le a taatia tatou galuega se i fesuigamālie nei mea ua tatou tulai mai. Ia, o lea foi ua saunoa lau Afioga i le Tamaitai Palemia e i ai isi auala i tala atu, ia, o le a taatia atu pea i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, ia, le tulaga lea. Faafetai, o lea ua maua atu lou finagalo, ia atonu e tonu foi lea mo oe totoa. Ae ao la ona ou faatuina atu se lafo aloaia ia e malolo loa le tatou fonotaga seia i ai se aso ia maua ai foi le avanoa pe a, ia tatou te faasoa ma soalaupule i tua, ia ma tatou toe tapena mai i se aso e fuafuaina. Ma le faaaloalo. Fautuaina le Sui Palemia, o le sili pe o le a talia le lafo o le tatou malolo. O e finagalo i ai saunoa mai i le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Salega 1 mo se tatou tatalo faauma le tatou fono. E le i valaauina lava se isi faaauauga o le Fono Faaselemutu o le Maota talu mai le vaiaso muamua o le masina talu ai. Ae i nisi o tala, e ui ina e le iloa se isi taimi o le fono lata mai a le Palemene vagana lava ana tapenaga masani mo lana Tala o le Tupe Faasoasoa 2025/2026. Peitai ua toe to'ia foi le laulau o le Vaega Faaupufai e le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le Aso Gafua, 14 o Aperila 2025, ina ua masii atu le itumalo o Safata 2 i le afio o le paia o le Faauluuluga o le Falefa o Aiga Sa Tunumafono, alaalatai le fetalaiga i le Aitu Tagata ma le Tofa o le Taulauniu ma upu ia te oe le Alataua. E momoli aloaia ane le Tofa Tupai John Matis e fai ma sui tauva o Safata i Sasae po o Safata 2 i le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga palota tele a le atunuu o tapena i ai mo le 2026. O le nofoaiga o lo o i ai nei a le Palemene o avea ai le Susuga Laumatiamanu Ringo Purcell ma faipule o le itumalo i lalo o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le isi lena faipule o le toaiva o Minisita o lo o aofia i totonu o le taitaiga o le Malo a le FAST i lalo o le Palemia, Afioga Fiame Naomi Mataafa. E ese mai le toaono o isi Minisita o lo o tumau lava le avea foi ma taitai o le faigamalo a le FAST, e ui ina ua le o toe avea ma ni totino o le isi tala o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Peitai, o lo o momoli le faafetai a le Taitaifono o le FAST Laaulialemalietoa Polataivao i le itumalo Safata 2 i le taimi o le latou feiloaiga ananafi ina ua momoli ane le matai o le itumalo ua faamoemoe e tauva mo le FAST i le palota tele o loloma a Samoa. Mo le taimi nei, ua silia ma le 50,000 tagata o le atunuu ua maea ona faafou lesitala mo le palota. O le talosaga a le Ofisa Palota, afai e le faafouina lou lesitala i le faafouga o lesitala o lo o faagasolo nei, o le sala tupe e $2,000. Ae o lo o molimauina mai le gasolo atu pea o itumalo ma o latou sui faatutū e lesitala i le taitaiga a le FAST 2026. Tala tuliloa mai le Ofisa o le Pulega po o le Faalapotopotoga Tau Eletise ma le faasoasoaina o le uila o lo o i ai nei. Ua taunuu ma faailoa aloaia ai e le Poloaiga o Faalavelave Faafuasei mo le tali atu i afioiga tau eletise. O lo o faaauau pea ona galulue faatasi le Ofisa Tutotonu ma Faalavelave Faafuasei ma Tuiā faatasi ai ma nisi o Matagaluega a le Malo aua le faatinoga o galuega mo le tali atu i le faafitauli. Ua taunuu mai ai i fanua afi eletise o lo o lisi e le Malo mai le kamupani a le Agero New Zealand i Aotearoa, ma ua tuuina atu ai nei i Fuluasou. O le isi vaa ua aumai ai ia isi afi eletise na taunuu mai i le Aso Toonai 12 o Aperila. O lo o galulue le Faalapotopotoga Malosiaga Faaeletise e faapipii ma faaola uma nei afi uila e fesoasoani ai i le faafitauli ua tulai mai, ma ia vave ona toe faafoisia le motusia soo ma le tulaga faasoasoa ua i ai nei le eletise. Ua faalauiloa le Poloaiga Faafuasei Numera 1 o nisi o vaega taua e aofia ai le faataga le tumau o le lē totogiina o tiute mo oloa e faaulufale mai i Samoa, o oloa mo le gaosiina ma le faasoasoaina atu o le eletise na faatau i le va o Fepuali 17 ma Aperila 29, 2025, a o le i taunuu i Samoa i le aso 29 o Iuni 2025. O talosaga uma faatasi ai ma pepa faamaonia e tatau ona tuuina atu i le Pule Sili o le Ofisa o Tiute. E i ai foi ma aiaiga o le a tagai i ai. I nisi o tala ua faamautinoa mai e le Pule Aoga o le Kolisi o Vaimauga le Susuga Faumuina Taefu, e tatau lava i leoleo ona faatino le latou tiute mo le puipuiga o tulaga faapea e tutupu mai i isi aoga i le lumanai. Ou te iloa e tatau ona faaauau pea le galuega malu o le Malo ina ia mautinoa o lelei le faaiuga o le mataupu lea, aua o le faaletonu i i, e ono faaletonu foi i nisi aoga, a o le mea mautinoa, ia fai le faaiuga talafeagai ina ia aua ai ne i toe tupu le lumanai, ae ia puipuia ai alo ma fanau a le atunuu, aemaise foi lenei itumalo. O fanau aoga o lo o aofia i le ata i luga o fesootaiga televave i amioga e lē faataga ona faatino e ni fanau aoga, ua ave i ai avanoa e aooga mai ai i o latou aiga. Talu na molimauina e le pule aoga, o lo o i ai lava faamoemoega i se vaega o i latou pe a aooga mai pea i le fale. Na ou faasoa ai foi i le taimi ua tuanai, sau ai le result o le mid-year a matou ina ua fai le suega e sili le ia o le tamaitiiti i le i le isi level, a o le tamaitiiti lea la e aoga mai le fale. O aafiaga o fanau aoga nei ua tauvalea atu ai ma le toniga a le Kolisi o Vaimauga talu sa o latou ofuina toniga ae o molimau le alii pule sa le tatau ona ofu aoga i latou. O le mea moni lava la, o tamaiti ia e le tatau ona ofu aoga. O le mea la ua mautinoa le faiga e tamaiti e le o fiafia, la e vaavaai mai tamaiti la e run polokalame o la e i ai uma lava le toatele o tamaiti, a o latou lea e disadvantage i la i tua. Lea la ua o ai loa fai le mea lea ma le mafaufauga ia faaleaga ai le igoa o le aoga. E le i maua se tatou taimi e fesiligia ai le fanau lea na salalau o latou ata i luga o le Facebook, ae o le aoga lava ia Vaimauga o lo o sologa lelei pea ana polokalame pei ona molimau e le alii pule faagasologa o le tausaga 2025 ma malolo ai nei mo vaiaso e lua o le aso maliu. Tala na o nei aoauli mai lau Leitio Polenisia se faaopoopoga o Tala Fou i le ta o le 5.